Вже завтра відбудеться відкриття виставки художників німецького походження. І ми сьогодні поговоримо і про історичне надбання, і про самі картини, і про тих людей, які представляють інтереси німців в Україні. Так, сьогодні до нашої студії ми запросили Людмилу Діннік, директорку Дніпровського будинку мистецтв і кураторку проєкту, президентку громадської спілки Асоціації німців України, членкиню президії Синуд, членкиню Миколаївського обласного центру німецької культури Ангеліну Шарт. Дуже рада бачити вас у нашій студії. Тож, насправді, яка мета проєкту, про який ми вже завтра більше дізнаємось? Большое спасибо за приглашение, потому что Днепропетровск нас встречает уже в четвертый раз. Это уже будет четвертая выставка на протяжении нескольких лет. И прежде чем я расскажу о нашем проекте, я бы хотела сказать о том, что для этнических немцев Украины этот год знаковый, так как под эгидой Совета немцев Украины у нас год проходит как 80-летие депортации этнических немцев. Мы не будем сегодня говорить о истории. И в ноябре 2020 года как раз Днепропетровск, выставка в горосполкоме Днепропетровска, как бы открыла наш годовалый вот этот вот месседж, который мы хотим сейчас. Все организации поднимают и историческую тему, и тему нашего социального и быта, и как мы живем, и приезжают ли немцы, как жить там в Украине. И, естественно, все наши немецкие организации на местах являются вот тем мостом между Украиной и Германией, и наша деятельность вся посвящена в первую очередь созиданию. И выставка, которая будет завтра, это выставка, она посвящена 80-летию, но это выставка созидания. Угу. Это на позитиве, выставка так? На позитиве. Угу. Это такие выставка 15-летней моей работы проекта «Художники, этнические немцы». И проект у нас называется «Встреча поколений». Он называется не просто, потому что если вы завтра, и тот, кто с удовольствием посетит выставку нашу, они увидят от юношеских работ до работ заслуженных художников Украины, таких как Гарри Вильгельмович Руф, вот здесь представлен на его роднота, Виктор Михайлович Семернев, заслуженный художник, лауреат Шевченковской премии государственной. И вы знаете, основная наша мечта, мысль и идея, и цель – это мы в первую очередь граждане Украины. И мы в первую очередь как этнос, как этнические немцы. Вы завтра увидите, это и Карпаты в пейзаже, и Крым, и Донбасс. То есть можно даже эту выставку назвать «Украина глазами немецких художников, этнических так, немцев». Пані Людмила, скільки робіт вже є, скільки вже зібрано, і з яких регіонів України доїхали вони? Ну, насамперед хочу сказати і подякувати Ангеліні Сергіївні, тому що це вона всі роботи привезла. Привезли ви так, через Миколаїв, так? Це так, але це 105 робіт. 105. І 12 фоторобіт. Фотороботи це робили тут, в нашому місті. А роботи, які привезені, це Івано-Франковський, Запоріжжя, Ангеліна Сергіївна. Я скажу проще буде, трошки, наверное, більш подробно. Але я хочу додати, що чому ми саме були зацікавлені в проведенні виставки. У нас дуже багато їх проходить. Але ми хотіли показати, що якщо людина талановита, неважливо її походження. Вона може, і де б вона не жила, вона може внести свій вклад, і вона завжди буде вшанована. Так, пані Ангеліно, а скажіть, чи це роботи, ну, видно, що не лише сучасності, так? Не сучасних художників, а які писали багато років тому, так? Тобто зібрано за якийсь період, чи це неважливо було, за який період? Ну, ви знаєте, немножечко не так поставимо вопрос. Проект, який длиться 15 лет, угу. От за ці 15 лет, щоб ви розуміли, зібрано більше 400 робіт. Угу. Тобто у нас повноцінна галерея, можливо, была бы, ну, открыта и действовать, если бы к этому была такая возможность. И мы одновременно открываем несколько выставок. Чтобы вы понимали, у нас художники из разных уголков Украины. Это Макеевка, Донецк, Евпатория, Белая Церковь, Николаев, Одесса, Луцк, Закарпатье, Хмельницкий,
Можно много перечислять. И объединяет вот всех этих людей именно то, что это и обучающий проект. Почему «Встреча поколений»? Потому что это не просто проходили пленэры 15 лет. Вот я принесла вам поинтересоваться, это издавались наши каталоги. Сейчас так, вот, два электронных каталога. То есть это как методически разработанный проект, который длился 15 лет. Это и лекции по искусствоведению, это музейное дело, это изучение немецкого языка. Это, соответственно, традиции, потому что для того, чтобы написать такую традицию, надо знать, какие были костюмы, как одевались в то время. Вот, допустим, это картина Галины Невинчиной, это поход на Пасху, такое. И очень много жанровых работ. Знаете, я хочу привести пример. В 2016 году у нас была выставка в посольстве Украины в Германии. И ну, будем говорить о том, что было очень большое немецкое представительное из Бундестага, из Министерства внутренних дел Германии. У нас тогда было готово, мы уже показывали эту выставку в Днепре, 500 лет реформации, кирхи Украины. И вы знаете, когда мы были в Германии, в Берлине, это настолько было показательно, что мы имеем свое лицо, и понимаете, что этнические немцы не являются просто просителями, а мы действительно настоящие и самодостаточные партнеры для Германии. Потому что, будем говорить, и творчество наших людей, и в Украине, ну, наверное, и в постсоветских пространствах этнические немцы, наверное, сейчас больше соблюдают те старые традиции и обычаи, чем сами в Германии. Ну, наверное, кроме Баварії. Ви настільки так все зібрали, настільки чітко продемонстрували. Я просто дивлюсь от зараз і каталог, як тут все зібрано, наскільки продумано все. Тобто видно, що працювали над ним досить таки ретельно. Так? На це один каталог ми подивилися. Натхненно. Натхненно, і звичайно ж. І ще два електронних каталога, які є на порталі Совєта Німців України, які всі можуть зайти і подивитися. Понимаете, саме основне, звісно, безусловно, мені хочеться огромне спасибо, навіть зараз передати посольству, правительству Германії, тому як це все відбувається при фінансовій підтримці Германії. І завтра, ми сподіваємося, у нас буде заместитель комісії. Консул обязательно на выставке, потому что и в прошлый раз, и предыдущий консул были у нас на выставках. Мы талантливые, но для того, чтобы все это реализовать, и творческие люди знают, что это совершенно не маленькие деньги. И все оформление, это все идет за счет помощи. Допомагает, да, немецкая сторона. Да. Так, и ось тут справа не в том, навіть, так, что зібрати, так, а в том, чтобы взагалі мати можливость об'єднати людей. Об'єднати, да. Помочь молодим. Все, ну, все направление идет на молодежь в основном, понимаете? Потому что мы, старшее поколение, постепенно должны передавать свой опыт, свои традиции, умения. Молодежь у нас замечательная. Кто бы что ни говорил, но если старшее поколение с молодежью работает с уважением, давая им возможность себя реализовывать, я всегда говорю, да, уже даже читала семинары по менеджменту, пусть одно мероприятие они сделают не так, но пусть они его сделают. Они разберут свои ошибки, они потом поймут. И когда только человек, который делает, он понимает, сколько труда это все стоит. И сколько вложено эмоций, труда. И поэтому это, конечно, очень... Пані Ангеліно, насправді, молодь, мабуть, більше хоче показувати себе, можливо, в Німеччині. І багато хто хоче і поїхати в Німеччину, і там залишитися жити. Чи ні? Чи все ж ось 50 на 50. Угу. То есть есть те, которые хотят, которые могут, есть те, которые не могут, есть те, которые себя могут реализовать здесь. Но поймите правильно, ведь от нас зависит, поедут они туда или нет. Звичайно, якщо не буде можливості тут, то будуть шукати там. Так. Ну вот у нас есть молодые художницы, которые уже работают там, которые благодарны тому, что они были в нашем проекте, они могут себя уже реализовать как художники даже в Германии. Угу. Пані Людмило, справді так доводиться зустрічати вам делегації і досить такі немаленькі. Чи є можливість у будинку розмістити? Ну, площа є, так? А інші можливості? Ну, я хочу сказати, що насамперед товариство
етнотовариства, діаспори Дніпра, вони у нашому будинку мистецтва, ну, можна так сказати, мабуть, ну, досить високопара, але прихисток. Тобто ми з ними постійно спілкуємося. Зовсім недавно у нас святкували і збиралися болгари. На День рідної мови у нас був круглий стіл, де були болгари, білоруси, вірмени, греки, ну, українці. От. Ну, і я хочу сказати, що навіть оця виставка, яку ми зараз робимо, це чому? Літо взагалі вважається такий мертвий сезон, да? Не працюють театри, але ми хочемо показати, що є завжди час для того, щоб приєднатися до чогось гарного, от. Щоб привернути увагу до того вкладу, який роблять, ну, громадяни, українці, навіть якщо вони іншого походження. Але вони наші і вони творять дуже гарні витвори, ну, повз які не можна пройти. У нас багато зараз в місті і відпочивальників також приїздять просто подивитися, приїздять в гості. І добре, що є можливість і приєднатися і до такої творчої зустрічі, так? Чи вільний вхід, чи можна усім приходити? Розкажіть про це. Вхід у нас завжди вільний на день, коли відкриття. В інші часи плата є, але вона дуже символічна, вона 30 гривень. Ну і хочу сказати, що будинок працює з 11-ї, приймає гостей, до 20-ї години без вихідних. Тому було бажання, а ми завжди раді вас бачити. Ми готові показати, розказати. Ну, і прийняти з душею. Так, пані Ангеліно, виставка розділена на дві частини, так? Тобто це історичні факти, відомості з фотографіями, так? Ну, і художня виставка, можна сказати так. З приводу тієї іншої, ну, ми трошки поговорили з вами вже про художників, про те, звідки вони представили свої роботи. Історична, от яке там надбання? Ви знаєте, діло в тому, що у нас вже багато років назад мы стали делать экспедиции с молодежью, с художниками по немецким колониям, по городам. Экспедиции для того, чтобы собрать наследие, которое оставили немцы. Вот. И сейчас мы делаем фотовыставки. Вот здесь представлена одна выставка. Это фотовыставка на холсте. Они очень смотрятся современно, и на сегодняшний день у нас собрана уже выставка «Немецкий Киев», «Немецкая Одесса». Вот здесь было сделано благодаря Владимиру Альбертовичу, с которым вы будете общаться, это руководитель Днепропетровского общества, это «Немецкий Днепр». И это выставка, которая сохраняет, то есть представлены, и есть описание, вот, что сделали немцы, какой дом, какой архитектор, что внес немец, какой вообще немцы вложили вклад. Но если вы пойдете, кто будет посещать выставку, у нас и архитектурное наследие есть в картинах, потому что вот, пожалуйста, это Одесса, это дом Фальцвейна. То есть это не просто работа, да, а Фальцвейн, вы знаете, Аскания Новая, это был такой меценат дальше. Это тоже исторический дом в Одессе, цирк, который тоже есть архитектор. Понимаете, то есть мы хотели... И с одной стороны разделить, ну, можно так сказать, потому что один зал больше идет для фотовыставки, а второй зал, где этих 105 работ, вы увидите, это и бытовые жанровые картины, и это исторические. То есть, придя на выставку, вы можете окунуться в наш этнический немецкий мир, посмотреть, что немцы оставили, как они жили, как они работали. И это будет, ну, достаточно полная, яркая картина той атмосферы, которую мы хотим передать. А, можливо, люди знают из... знайомі для них роботи, так, але вони не дуже цікавилися, хто ж саме, звідки походження автора, наприклад, так, а тут вони зможуть побачити, впізнають ці роботи і будуть знати більше. Чи буде екскурсовод? Чи будуть, окрім того, що люди просто прийдуть самі подивляться, дуже важливо знати, хто саме написав, так, за яких умов, за яких обставин, наскільки цікавою є ця робота, наскільки цінною? Ну, я думаю, ми завтра, коли я буду вести виставку, я розкажу і я оставлю це все, тобто буде передаватися. Ну, ви знаєте, я от вот что хочу сказать. Эти все выставки, они имеют очень колоссальное значение. Я вам приведу маленький пример сегодня. Анонс, который был, да, уже сегодня была из художественной школы,
Елена Бут, ее немецкая фамилия, Анна Бут, она принесла 3 свои работы, графики, и мы уже завтра представляем даже вашу художницу, которая узнала, что есть немецкое общество. Угу. Понимаете, то есть это вот популяризация, очень-очень эти выставки, они играют огромную, колоссальную роль, как для немецкого общества здесь, как для немецкого общества в Украине. Вот. И, безусловно, я расскажу, потому что ну, Валентина Владимировна изумительный такой контактный человек. Я тоже очень контактный человек. В разных музеях мне ходилось рассказывать с многими методистами, искусствоведами. И иногда у нас были такие разногласия в плане того, как бы мы хотели видеть выставку. В общем-то, всегда практически принимали мою сторону. Почему? Потому что есть картины, которые не по цвету, а, допустим, даже не по восприятию они должны быть развешены, а по каким-то другим причинам, когда они смотрятся более цельно. Угу, так, ну, це завтра вже можна буде все побачити своїми очима. Так, будь ласка, пані Людмило, у нас хвилиночка ще є для того, щоб анонсували це дійство, яке відбудеться вже завтра. Так, будь ласка. Так. Я хочу запросити усіх, і гостей міста, і жителів міста, хочу запросити їх на відкриття нашої виставки о 15-й годині і в будь-який інший день. До речі, я хочу сказати, що це дуже цікаво не тільки художні роботи подивитися. От якщо ви побачите, от тут і ось фото роботи, це другий мануфактурний ряд на вулиці Грушевського, будівля, повз якої ми майже кожного разу проходимо, приїжджаємо, і ми не знаємо, що це будівля, яку проєктував німецький архітектор. І дуже багато таких будівель тут ну, є на виставці, представлені фотороботами. І так, у нас буде і екскурсовод, і бажаючі зможуть ознайомитися з оцим інформацією, з описом. Да. Тобто, каталог. Зроблено і все. Каталог. Так, і будуть каталоги. Ну, і ми будемо дуже вдячні, якщо виставка сподобається, і наші відвідувачі зроблять відгук і залишать його у книгі відгуків. Ну що ж, я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Справді, отак з Миколаєва ви приїхали і привезли таку кількість робіт, просто неймовірно, зібрані з усіх куточків України. І це дуже приємно, що саме у Дніпрі все буде відбуватися, тож з радістю очікуємо на таке дійство. Хочеться, щоб приєднувалися як мешканці нашого міста, так і гості. Ну і, звичайно ж, знаємо точно, що все пройде вдало. Бажаємо вам успіхів, так, все буде добре, звичайно. Звичайно, ми з вами зустрінемось вже завтра о 13:30. До побачення.